Keseyi yokwamireria kiombe gichipara gia Kenha gotenenia ogotagurwa gwechinyomba chirembare barine para ya kebirigo echiro Kenyanya na Musobeti bakorogwa no MCA obunyamatuto musike Julius Matwere no munyakerogo gwechiro ya kebirigo Samuel Marigwa nigo batebire nga nigo bamanyigwa na Kenha kubeka ebigingi bikogaliye bara batasangerete birengererio byabamenyi. Nchenguru kwa Matwere Julius, MCA wa Nyamatuta Ward, Nyamira County. Ambia bono tuachiraiga kiagera tubuate a petition tokuburia serikali yaitu igoro ya umoroberie bwate bwo tagora chinyomba chibiashara ase echiro ya kebirigo nechijiro chinde chietana ine bunanya para ibere Kenyanya nonye Musobeti mpaka Gesima supposed to be 60 bagocha bakela bagocha botuko gotopimi chinyomba intuti gatobwati usalama ntunto liko chikobakorera kende gyonse nese gakali togo sabayeito etobwatisie ebintu ebi bikorwa senjerere ndonge ntogo twale pare ya igwei kebirigo erororo naende tutwale yende echire nenya alekane Nchamarie tankoro kurosi bochaberi ongondi nenche nimbwate nyomba kebirigaiga nenche nabonkumiti ka kistali bacha bakomakie nyomba kirase bakomya bakanyomba ime bato kopime nyomba bakanyomba ime nyomba tu struggle for a long time to kori kibiaso botuko no mugaso to koraranjera twacha goikeke mambye kake kamuranje abantu baminto tobwate sikake kamuranje kake abantu bagenda se bakono kugenda go chibaito.